Kekelengen Tuhan guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Dame si rehna i bas Tuhanta Jesus Kristus, elah si nerangi pusuh perukurenta i bas ngaloken Kata Dibata, janah i bas damena e ka pe, ipengasupna kita erkelangken KesahNa si Badia, guna ngangkai, jenari ndalanken KataNa kidekah kita nggeluh i doni enda. Enda me pertoton kami, o Tuhan, ngeranalah, sabap kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas renungen 5 menit enda, Kata Dibata ibuat i bas Johanes bindu 3 ayat 22, iogeken kami man banta kerina. Kenca bage, lawes Jesus ras ajar-ajarNa ku daerah Judea. Ndekah sitik Ia i je ras ajar-ajarNa janah mperidiken kalak si tek. Kekelengen Tuhan, ngerana kerna peridin. Labo hanya ngerana kerna lau si jadi simbol pengudusen ntah pe penyucian sekalak jelma si enggo iperidiken seh maka ia jadi sikerajangen Dibata. Lebih asa si e, peridin e me tanda perkuah ate Dibata. Ketika isingetken kerna perkuah ate Dibata, tentu perkuah ate e reh erkelangken inisiatif Dibata man kerina manusia. Labo prestasi manusia. Justru ketika peridin e me inisiatif Dibata, si inget maka sekalak si enggo iperidiken la banci melepasken diri arah perpulungen ntah pe komunitas kalak si erkiniteken. Sebab i bas komunitas kalak si erkiniteken e me sekalak si enggo iperidiken, radu ras kerina kalak si tek, muji, pebadiaken, bahkan erlajar kerna Kata Dibata si menuntun kegeluhenna reh bujurna. Tambah si kekelengen Tuhan. Adi si inget kai si ituriken ndai i bas Johanes bindu 3 ayat 22. Sada hal si paling utama i tengah-tengah kegeluhenta, peridin e me pengakun kerna Jesus Kristus si jadi Dibata. Ertina kekelengen Tuhan erkelangken peridin, siakui maka Jesus Kristus e, e me Tuhan dingen Juruselamat manusia. E maka tentuna kekelengen Tuhan, subuk peridin ras pe pertobaten la banci ipisahken. Ertina kalak si enggo ngaloken peridin, gia mungkin erlajar, gia mungkin manjar-anjar i tengah-tengah kegeluhenna. Bengket ia ku bas sada pertobaten si mabai ia tuhu-tuhu mpegeluhken kinitekenna. E maka arah renungen enda, sada hal si perlu ipegeluhken kita mulai genduari enda nari, peridin e me perkuah ate Dibata, janah i bas peridin e teridah tuhu-tuhu karya Kesah Si Badia si menuntun sekalak jelma reh bujurna katawari paksa pe. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ialoken kami kataNdu. Erkelangken perkuah ateNdu, kami nggeluh mejuah-juah. tanda peridin si enggo ialoken kami, si rehna i bas Dibata nari, ngajari kami guna mpegeluhken kiniteken kami man baNdu. Enda me pertoton kami, terpujilah gelarNdu mulai genduari nari seh rasa lalap. Amin.